Kanyan ang nagtuo, ti agtaraken gayem, abuyo ang manok. Galutam tinalagda, simple ag gumarot, tatikay kayat na, binig na apapros. Na minsan amalem, napankuin tupada, timayagdat nga to, inwek-wek na't baba. Diyan na pagdaksan, at damit sugat na, nasugatan mismo, mismo ating ngana. Anyan ang nagrigat, anyan ang nagtuo, tiyak taraken gayem, abuyo ang manok. Galutam tinalagda, simple ag gumarot, tatikay kayat na, binig nga apapros. Na minsan amalem, napankuin tupada, imayabdat nga to, inwek-wek na't baba. Diyan na pagdaksan, at damit sugat na, nasugatan mismo, mismo ating ngana. Taawan pa'y asawa, mabaketan nagkun, ngem awan pa'y nasaraka. Napili akmet ngamin, idi agkabanwaga, tagwapo met ngamin, tiinak sinasara. Mapausan nagkun, nga ada baby na, nagparami dakpayen, itikrib anara, gimatangag payen, itimonmonyeka, nga isuitan, itinakliwliwa. Madandanagan na, taawan pa'y asawa, mabaketan nagkun, ngem awan pa'y nasaraka. Napili akmet ngamin, idi agkabanwaga, tagwapo met ngamin, tiinak sinagsara. Daytat kaimasan apaset tibiyag, agkatawa ka sa kaagkaragak. Pudno tay kunak, tana padasak, ay agkaramayat na laing nga umanak. Di nagkadunay gagkakarain, kay ti patong ko ay nagkakuykuyas payen. Pakaala-ala agriuma ay nagrigaten, pag maayan na ako bububuk ka payen. Plano-plano planing amakun ko na, ay agkaramayat nga awan ti sarbina. Kalpa-kalpasan na ay bumilang ka, sa nga 10 ay libre ka na.
Daytat kaimasan apaset tibiyag agkatawag ka sa kaagkaratga pudno tay kunak tana padasak ay agkaramayat na laing na umanak. Di nagkag-unay gagkakarain daytoy patong ko nagkakuy-kuyas payen pagkaalaan na agriyo maay nagrigaten pag maayan na agkubo-kubo ka payen. Plano planing ama kunkuna ay agkaramayat ka awan ti serbina kalpa-kalpasan na ay bumilang ka sa 10 ket 7 ay libre ka na. Plano planing ama kunkuna ay agkaramayat nga awan ti serbina kalpa-kalpasan na ay bumilang ka sa 10 ket 7 ay libre ka na. Sa 10 ket 7 ay libre ka na.